Pini labangso arjan nanglangdunji aphan tame choningrilo pen, lapen mesen pen nangkardunji, lapen comment nangpidunji aphan ta neli choningrilo. Pini labangso live kevang nangkok alam abangke lahenlo. Je pini tarik 2 August achiklo. Labangso Assam along lo thanbang atum aphan, contractual atum aphan, non abangke permanent keponlo. Halabangso permanent kepon along kadokave pen all Assam pen 23456 lo thanbang atum aphan pini government permanent thirklong pen alangtum aphan pini labangso anghoi petponpo. Lapen labangso appointment letter pini ronponpo. Labangso appointment letter keronpon along Karbi Anglong pen kelongdun total 23,900, all Assam pen 956 along pen Karbi Anglong aphan nangpanongpi abang, Sixth Schedule area aphan nangpanongpi abangke total 288 a-post dolo. Laso a-post along abangke 271 ke angtan pen kevang keche aso lo. Lapen dak itum inglong aso atum kelongdun ke Karbi pen chenglok bang 17, 17. Te pini labangso alam neli kipu dai abangke, pi hala BJP along kaike mat jangdun ling, jangdun ling. IT cell keklem atum punoi, ba kopine membership kedrive atum oi. Halabangso osomar ta BA MA kepass dolo. Mane ke graduate ke complete tang atum ta dolo, mane ke master degree ketang tang atum ta dolo. Hala IT cell apiso atum ta ba Tuliram Ronghang akai along jangdun ling apiso atum anta, osomar atum anta graduate ke complete tang dolo. Pi apotsi hala 288 along atum sakori chepalong thekthedetlo. 288 a-post along pi apot alangtum aphan Tuliram Ronghang pipedet ke. Pi apot along pekponpedet ke. Jongsi alangli Tuliram Ronghang kehai chinghonpiklo je dak kedo inglong aso Karbi pen chenglok inglong aso atum aphansi alangli kacherai vek kachinghon vek, khei aphansi kachinghon vek pulo tangte hala 288 along Karbi pen chenglok inglong aso atum long-et nangji pu alangtum ta hang thek nangji. La IT cell klemlok aphansi alangtum ke kachesonglo mante. Apiso osomar aphan sakori long nangji pu mathathedetlo mante. Osomar aphan lo pacharlidet ta choklo, IT cell klemdun arenoi, Tuliram Ronghang aphidun arenoi. Lasi non neli kipu dai abangke BJP along kedo a-Karbi atum ke lake akhei aphan kachinghon kali, apiso aso aphan kachinghon helatum. Jongsi kachinghon pulo tangte la 288 a-teacher a-post along abangke dak ke Karbi atumsi long-et nangji, itumsi long-et nangji pu. Hala IT cell keklem api atum amat. Lapen Tuliram Ronghang kaike aphidunver, hala akeng kevendun, ang-i kevendun atum ta apiso aso atum aphan sakori netum ta long nangji pu chipudun thek nangji pulo kente. Non 288 along Karbi bang kolo putangte bang nerkep le. Dak Rengma atum inut dolo, dak Boro atum dolo, dak Mech Kachari atum dolo. Halatum pen pangrumpetsi bang 16 vet do inglong aso atum kelongdun. Ante itum ke dak kechipulo Sixth Schedule area pulo. Dak ke Sixth Schedule area, tribal area, tribal area pusi itum anuttin ta chinilo. Labangso a-district ke lake constitution pen kekim a-district puta anuttin ta chinilo, anuttin ta chethanlo, lapen itum asar J I Kathar nangthanbomlo helo. Seta pini labangso chinidet pen ta hala BJP along kedo a-Karbi, RSS along kedo a-Karbi atum abang, latum sakori nangne ma? Sakori arje ma latum? Government a-employment halatum klem ingtungte ma, apiso osomar paklem ingtungte ma? Latum ke IT cell klem pen ta reng unlo pu tong alangtum kachitinlo ma? Tuliram Ronghang aphan ang-i kevendun pen ta reng unlo pu tong alangtum kachitinlo ma? Lasi netum APHLC atum pen abangke la 288 abangke Karbi Anglong inglong aso atumsi long-et nangji, lapen latum aphansi tek-et nangji, latum aphansi government permanent pon-et nangji, ladak kedo a-Karbi pen chenglok inglong aso atum aphansi. Colonie angtan pen kevang pu kecheso aphan dak Karbi Anglong aphan nangthikpi lor anghoi abangke itum inglong aso atumsi long-et nangji pusi nelitum APHLC pen ke jongdunlo. Athe netum ke khei aphansi keklem, netum ke khei pulo tangte komatlo tangte inglong aso akhei. Athe dak ke inglong aso akhei dak ke. Pini Tuliram Ronghang kehai aphan CEM kepaman, lapen EM kepaman, MLA kepaman, MP kepaman dun ke hala angtan pen kevang atum alangtum aphan MLA papangji longle. Dak kedo inglong aso atumsi alangtum aphan MLA, MP ta vote kipi pensi alangtum aphan pini anghoi pangdunlo. Ante non abangke dak kedo ariso ejang non BJP along kedo a-Karbi, BJP along kedo a-Karbi, RSS along kedo a-Karbi atum aphan, inglong aso atum aphan panungkuksi ha angtan pen abangsi abang hire avanlo non. Tane BJP along kedo atum le kethek pu ke abangke Tuliram Ronghang ke lakha ponpedetlo. Latum mane sakor si kapinchong aphansi abangke lasonsi klem non tenglo tangte. Nangtum sakori klem nangnelo, nangtum la IT cell la mobile isi noi, social media along la post noi, lam nangtum choklo pusi pini labangso theke paklang. Jongsi Tuliram Ronghang la IT cell atum aphan ta inghonpik, RSS along kedo Karbi aphan ta inghon-o, BJP along kedo Karbi atum aphan ta inghonpik pulo tangte pini la 288 along ta nanghem nangpiso ta graduate bokol papidun noi. Nanghem nang akene ta nangsopo ta graduate lo bokol, master degree lo bokol, papidun noi pusi toi nangji pulo Tuliram Ronghang ta. Pi pulo toidedet ke. Athe Tuliram Ronghang jongsi latum aphan sakori pi-et, latum aphan voreng avarsai pek-etlo pu tangte ne latum aphan chotoi longledetpo. Nelong nangcherapdun abang avedetpo pu aning keho abang dokok Tuliram Ronghang kehai lo. Halaso aning keter kedokok ajoksi pini 288 along ta itum inglong aso Karbi atum abang jumhek. Hala IT cell along klemdun vekvek apiso atum ta longdun thuthe hala. Aningkan aningkan atum IT cell klemdun, aningkan aningkan alangtum Tuliram Ronghang election along aduk pajangdun, plung pajangdun, plung hidun, ang-i kevendunji, ekdom apala poho ke-otdunji, mobile ke-otdunji, akeng-op kevendunji, la-an ta klemdunlo. Seta pini arni anta labangso 288 along ladak kedo keklemdunver atum abang pini ta sakori longdunde. De latum ke lake apiso akhei aphan lake heloving alam apiso aso aphan ta kachinghon ave pu abangke klangdaklo. Lasi neli pudai abangke BJP along kedo Karbi atum ta non vang melo. Nangpiso nangso aphan sakori nangji, nangsomar aphan sakori nangvekji pulo tangte APHLC along vang-o. Itum council itum chari rapet na, itum klem rapet na. Itum non APHLC atum ke lake inglong aso atumsi nangli pen chenglok, nangli jokje paduk pute nangli ta kelong ajakong dolo. Athe nangli inglong aso lo. Lapen APHLC atum ke nang BJP nang Congress atum ke plakpelo, nang ASDC pu ke plakpelo. Athe dak ke inglong aso atum apharman. Isi non abangke Karbi Anglong rat atum ta mekprang melo. Kadokave hamphang asom ta mekprang melo je labangso avoreng anghoi pi apotsi itum aphan nangpipedetlo pu abang ta itum chesong hai nangpo. Jongsi neli thekser pu, jongsi neli lam ningje atum haihe pulo tangte lake ilitum aphan kethek pu itum chehok tanglo dari. Athe khei kachinghonlo pulo tangte, khei kachinghon angthek pulo tangte, Debolal Gorlosa lang, pilo Dima Hasao CEM Debolal Gorlosa along Tuliram Ronghang kehai chardun nang hela. Athe haladak ke total post ko-an lo 150 pen inglong aso atum 151, lapen inglong aso kali atum 29. Pulo tangte komat aphansi kachinghonlo pulo tangte inglong aso aphansi abangke kachinghon abang angthek chepaklang. Amena akhei pen chenglok, Dimasa pen chenglok, Karbi, Kuki, Hmar, Zeme Naga, lapen hala kaprek kaprek atum ta dolang. Halabangso inglong aso akhei atum abang tame alanglitum pini kelong lun abangke kethekdun longlo hadak abangke. Ining arongdunlo. Seta Karbi Anglong abangke ining arong mali ining si dukdunlo. Lasi neli ako puthot ningje damthupo. Halatum jongsi thekser halaso Autonomous Council ta constituency kekim Autonomous Council dak Karbi Anglong ta constitution kepen kekim Autonomous Council lo. Autonomous pu abang Tuliram Ronghang akhei abang chinidetlo ne kopine. Seta Debolal Gorlosa abang autonomous pulo tangte chinilo. Je autonomous pulo tangte mena ajakong. Mena ajakong. Mena ajakong si itum klembom. Lasi mena ajakong jongsi klembom pulo tangte ilitum mena akhei aphan kachinghonji ajakong halabang do pu abang chinilo. Seta non Tuliram Ronghang akehai abangke chininedetlo. Je itum akhei reng nangji, itum asomar, asomar tame IAS nangman nangji, IPS nangman nangji pulo tangte koson itum laso avarsai itum koson ipipon nangji pu tangte labangso ahemtun along neli pini inut abak aphan inut akesar aphan puna sopo akleng aphan puna sakori pidetlo pulo tangte, boreng ong pekdetlo pulo tangte, halabangso ahem apen, pilo po, IAS ta nangmanji abang ajakong mo arnisi nangklangpo. IPS nangmanji tame haladak pen nangklangpo, doctor nangmanji tame hadak pen nangklangpo, ACS officer nangmanji tame hadak pensi nangklang. Nangli mobile berun chot, Tuliram Ronghang ang-i un chot, Tuliram akeng ok pen un chot, Tuliram apoho a-odun chot ke lake asomar ke IAS, IPS nangman-un-e. Athe halaso atangka pen IAS, IPS charliji ajakong do-i kali. Ajakong mana pen lo do-i ke, nangli hem, nangli jongsi, nangli sopo aphan sakori pilo tangte hala nangli somar abangke mo arnisi ke IAS nangmanpo. Athe nangli coaching pipo, nangli akemesen school toyunpo. Ketoyun pulo tangte nangli long jakong do, nangli jakong pulo tangte pilo, nangli inut voreng avarsai dovek nangji. Nangli IT cell klem chot, mobile berun chot, mobile pu photo enun chot ke lake nangli somar ke IAS, IPS nangman un-e, lapen nangli hem kangtui chikim un-e, nangli gari mesen chenam un-e. Contract along ta bang cheraidet. Sakori do-an ta bang cheraidet pulo tangte nangli IT cell klem dun kopi lale dolang ke puthot. Ale ave, aningkan aningkan alangtum non BJP along do Karbi atum IT cell klem dun chepadukdun, piklo ajo phirlo amek jangje, non along ta klang ke membership drive. Di? BJP atum membership drive lo non along klembomlo. Halabangso membership drive ahut ta, halabangso Karbi arong damlo pu tangte bang kolo sakori kelong. Late harat atum ta chinine laso abang. Netum BJP along ningkan ket pholo netum klemdun, ne somar netum sakori longlang mayap BJP along do Karbi atum ningje ahe. Ako ningje chis tame latum pilo pu tangte tangka nangji non along ke pu kaphere dothula. Lasi Karbi Anglong ke ahokpet ke development kalilang. Non jitu laso atomon nangjap abang ke Karbi Anglong ke laso ateng pulo tangte non ningkan pharo le Karbi Anglong Autonomous Council chari sita non laso ateng non charibomlang tangte development helo lo. Anglong aso atumsi kevirji angring mang theklo. Kevir pule kethi kali. Nangli sakori ave. Nangli contract ta choklemdun longle. Pulo tangte le kevir ateng lo. Bang asakor lo. Bang akeng arong lo do nangpo. Non ke lasi lahai abang nangtum ning chirui noi. Ilitum labangso BJP along pen itum chi-odun nang. Itum adet jongsi chepaklarji, itum adet jongsi chethur nangji pulo tangte la BJP along pen itum chi-o sirak nangji. Itum adet jongsi itum isomar somar aphan doctor, IAS, IPS, ACS officer nangpamanji pulo tangte itum BJP along kedo a-Karbi atum an bang-et itum regional along vang nangpo. Regional pulo tangte APHLC along vang. Nangli somar aphan nangli sibak sakori nangji pulo tangte, nangli somar aphan contract pinangji, nangli contract nangji pulo tangte nanglitum vang lamo. Itum hadak kedodun pen kopilo itum kelongdun. Ningkan kep lo non BJP along do IT cell klem atum. Apiso aphan sakori chipi thekthe, asomar aphan sakori chipi thekthe non. Neli theklong penan BJP along dak Tuliram Ronghang along jang jang ling. Kechakchak. Ne tadi piso aphan sakori pipo, longpo, pusi kechakchak. Nang dam ho chiklo ke sakori longpo de, nangphan ta nang, ne hem asor long nangphan ta nangpipo de pu. Hala amena ningkan kep ne ningkan krepho ne BJP along klemdun de ne sakori chepalong thekthe. Ako hala komatne aphan chak chula. Lasi Tuliram Ronghang along nangtum jongsi neli nangtum aphan nangpu pangtar pu alam kali ning kini pusita he. Tuliram Ronghang along jongsi nangtum dodunbomlang pulo tangte nangtum aphan sakor si nangpinchoi lagi. Nangtum aphan nanglang ili. Nangtum aphan jongsi la-an nangkahon pote nangli osomar aphan sakuri pilapo ke. Nangli osomar sakuri nangpi pilapo tangte nelitum ta ning nang-oi-unde, athe inglong aso atum si kelong. Nangli piso aphan sakuri nangpipidet tangte nelitum ning oi-elo. Athe Karbi aphan si chelanglo ke. Sa non la kali. Non PS along, non BJP along Mondol President, ST Morcha President, Youth Morcha President apiso atum sakuri bang ko-an lo kelong. A family atum bang ko-an lo sakuri kelong ave. Kelong komatlo, ha Bihar pen kevang, ha West Bengal pen, Kolkata pen, Bangladesh pen kevang, halatum sakuri kelong, Bihar pen vang atum si. Te hala jangno nelitum ipo aphan pipedet. Lasi ilitum ili video abangke, pini abangke, ilitum ining kachirui abangke akenangsot lo, itum ning kachelar nangji ta akenangsot lo. Lason aning itum mathadun bomlang pulo tangte, ilitum adet paphrang thekthe. Ilitum adet chingthur thekthe. Ili kepachini abangke, rat atum ning chelar nangpo. Halaso aning jong itum chelar thekthe pulo tangte itum adet ta chelar thekthe lo. Hala aphrang ningkan kep kopima kematha abang itum non abangke chokchelo. Non itum non apor kopisi chelardun nangji ma, itum nonsi chelardun nangpo. Non jong itum chelardun thekthe pulo tangte, lake non kevangji arnisi nening chelardunji, ne keneji chipu abangke itum chelardunde. Athe nangliphan tangka nangpipo. Tangka nangpichomel nangli osomar lo pacharli kali. Lively nangkai aphan arjon aphan kopilo kenangji. Boreng hoi nang ben pulo kente. Lasi ilitum chelar nangji, lapen BJP along kedo IT cell atum punoi, Youth Morcha atum punoi, nanglitum ta nangli osomar aphansi klem pilo. Nangli hem asor aphansi kam pilo. Pulo tangte pini arni nangli osomar aphan sakuri chipi theklo ma? Bang ko-an aphan chipi theklo ma? Rat aphan chepaklang. Seta pini neli nang theklong la. Pini chechar chela, chechar puson tangte pini la 280 de along pensi Karbi atum aphan sakuri hala BJP along IT cell asomar doji, angjirpi doji halatum sakuri longji ang theklang. Seta klangtedetlo. Si kejutsi neli pu abangke prapjin pen BJP along kedo Karbi, ARSU along kedo Karbi atum ta ning chelar ra, kevangji apor abangke inglong aso atum kachingrum longle nanglitum ta vang-oi, lapen inglong aso atum akemang longle nanglitum ta vang-oi, ilitum akemang anta itum pachun nang, ilitum issue osomar aphan ta itum klemdun nang, langsi neli pajari kong kardom.